Nangpo je, ilitum laso pu Raju pulo tangte ilitum pulo ma pupo ho. Atoi ani, di, atoi ani ilitum laso pu. Atoi ani kedun toiji aphan mate ilitum yo la, ilitum Ronghang Rongbong Rong Raju tang amei tangte ilitum laso aphan se. Nang lapen Karbi bisar kedar nim rokom pangtang na. Karbi khei bachon nang ma? Karbi khei bachon nang ma? Karbi bisar kedar nim rokom pachan nang ma? Karbi bisar kedar nim rokom pangtang nang ma? Karbi riso kedo nang ma? Bang, ilitum aphan seta mane tokpondetlo, national bar si kinchongdet apotsi, ati thenei abo apotsi, ilitum dak pon. Lasi chihek pen pini, ilitum labangso lama, kopi apotsi bi nangkok ma labang ke, lawan si than pon cholo, lapu-an cholo. Ilitum amei aphan choro parlo lasi, kadokave choro lasi, non asai, adunthu asai angdeng abang ke, ilitum chingvai chingsailo lasi la, mane, Recho Dorbar alongsi, ilitum dam nangpo dak le langso ta jun-iklo na. Dak abang ke la-an chot-iklo. Oh, dak dorbar lo ke. Birta kelang arat do-an aphan neli Ronghang Rongbong Rong Arat ahin pen kardom pajir-iklo. Lapen pini Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei patirpi ponsi pini ningkan isi kepleng karcho amei alir alon pen archo ponlo. Lapen labangso angdeng abang ke pachun ponlo. Lapen akemang abang ke lahelo. Ladak Ronghang Rongbong artu phli do. Lapen artu phli man kethe parpik Karbi Recho pen chenglok. Ladak artu phli kedo asenot miji ajili pator sar-eng saru apor. Lapen dak kekri kesar apor si kedo. Lapen ladak kelong ason ave. Lapen Karbi akhei aphan, Karbi ajutang aphan, Karbi anim rokom aphan, ahem arit che-okok si ladak chiklo ketur adang, arni ketur adang aphan jo padap ta Arnam Arni amen si, Arnam Arni si nelitum ardom ponlo. Ladak Botor Kur pen chenglok, Biri Karkli pen chenglok, Karbi tovar pen chenglok, ason ason Arnam akam angdeng arnivang ta nelitum pachun ponlo. Tebonsita ningduk me alam abang ke ladak nelitum abainong mate ladak saru sareng apor si kedo, sitame jo padap chotiki rekthe, choklem rekthe, chodam rekthe, laso abainong nelitum Karbi Anglong kejapon CEM Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong ala man kethe parpik alangliphan ta nelitum memorandum pi ponlo. Lapen lason athak nelitum akemang pon ason pen ason do-olo. Ladak ilitum Karbi akhei hako pen kerim kepangcho pon, mate kerim kebi pon bom, Karbi akhei keklem barim kedam barim pen boche barim ason ason, mane traditional isi a museum ason ladak pangchong pon un nangji. Ladak ke museum ason pangchong pon pulote hako ko alek barim, aroi barim, mate ason ornament pulo English pen, mate laso ornament ahoi rum ta itum paklang pon nangji. Lapen Rengbonghom pen chenglok ason ason aphurkimo, labangso ketap kebi adim a library isi lapulo. Lapen ke ilitum agriculture aphuthak keklem kedam, jasemet ke jirsong, laso jirsong ta puthot pangtang pon thu nangji. Laso ajirsong a culture ta puthot pangtang pon thu nangji. Lasi nelitum keklem un-e kedam un-e aphuthak si ladak arja atum, alangtum songjapo atum, alangtum aphansi nelitum ning chethe ponlo, lapen alanglitum aphan nelitum dak lindok bangphli ta deng ponlo, lapen pining ta alanglitum nelitum lindok bangphli aphan panongsi alangtum kove a-plantation nang-epilo, lapen non kevangji ta alanglitum along nelitum cherap unpo, nelitum ladak kesung keboi, chikri kesar apor ladak kedo, kesung keboi do-an ta alanglitumsi nelitum aphan kengkam nangchejor pipo, ba nelitum akemang alanglitumsi, nelitum a-dream project pulo, nelitum akemang anta alanglitumsi paplengpo pusi ning thelo, lapen pini alanglitum labangso ningkan isi karcho katalon along kapachun ta nelitum pharmanlo, lapen alanglitum aphan neli ahin pen mate pinpomar, mate dak artu phli. Ladak Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei atum pen patirpi ponsi kedamtang ningkan 2023 aningkan Chiti achiklo niphai 11 amahang patheksi pini abang vangbom vangbom klem ponbom dam ponbom bidi suri che-en ponbomsi pini nanglelo. Lasi pini amahang kepathek mate laso arni karcho katalon pon arni lo. Lasi pini nelitum me-et chun, mane ingsamjin pen nelitum laso amei jut ponlo. Lasi neli labangso nanglitum a-media athengno pen neli nangkachiningri dun nangtung abang ke lahelo je, ilitum kevangjilang song hamphang do-an sitame nelitum aphan mane nanglitum akaprek asai nangmathang rinon, nelitum asong abang ke Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei. Nelitum kedamtang apor asavet methang abidi suri methang ajakong pen nelitum kove ta e ponlo, rong 300, lapen ke kevangjilang sa lasonsi deng ponbompo. Athe ilitum neli laso a-platform pen achiningri kangtung abang ke, ilitum Sixth Schedule, Sixth Schedule ilitum kadokave sitame hangjolo, to la ta chorolo, rat aphan kapachini thek apot ta labang ta neli kroilo. Tebonsita ilitum labangso Sixth Schedule alam ningje chot amei ilitum akam ta ilitum a-practical ta paklang pon nangji, ilitum ladak. Ilitum bisar alam isi arong athar ave along ilitum non pini athe si ilitum chithi are chotlo. Ilitum hatiyar en ponsi ilitum lasonsi ilitum dambom dambomsi pini sitame ladak laso arong athar ave along neli nangchiningri kangtung abang ke arong along abang langdung sinang. Arong along langdung sinang pu, atiri along langdung sinang pulo tangte atiri konatlo? Atiri ke ilitum ladak helo, ilitum chini nangpo ladak ke. Dhorom alam avelo, ilitum. Lake ilitum a-Karbi arecho lo. Lasi ilitum, ladak ilitum non kedamtang a-ove ove sitame ilitum non pini ladak ilitum chelang damlonang, ilitum lason apor, lason angdeng kalidet ni apotlo. Pi apotsi ilitum ladak, ilitum ahem apatta ateng dak plengpledetlo. Plengpledetlo pulo tangte neli chiningri kangtung abang ke, athe ladak hem chikim nanglang, kedoji ahem, emethang hem chikim nanglang. Lapen ke van ilitum chonam nanglang. Lapen ke hadak eso emun che-o tekang-etsi ilitum hemprek ason ladak nangdun nangji chojinso meme. Lasi laso along neli kachiningri kangtung abang ke ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council Sir Doctor Tuliram Ronghang Sir sitame alangli matha ponbomlo lapen ke Karbi Recho sitame ilitum aphan nangthan ponlo, memorandum pi ponlo, lahai sitame alanglitum kamatha dolo. Dolo pu angbong sitame nelitum laso asong keseng nangkok, keklem nangkok abang ke ilitum Karbi Recho along ari sile keng sile pu hisap pen alangli file chingkep tan amat ke ilitum chelongledetji pu ajoine si nelitum laso asong amahang abang ke pathek pon nangkoklo. Lasi akaprek ke kali nelitum pini laso asong pen kevangjilang abang ke cherap chetodunbompo. Lasonlo.